Dzień dobry Państwu. Kolejny raz mam przyjemność zaprosić Państwa do Teatru Café Lapidarium na konkurs o nagrodę burmistrza dzielnicy Śródmieście Jana Rutkiewicza. Tym razem aktorzy, a właściwie kandydaci na aktorów z Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej i Filmowej w Łodzi zagrają Janusza Głowackiego, Spacerek przed snem. To słuchowisko radiowe w zasadzie i można by spytać, czy to sprawdzi się w naszym ogródku. Już jeden taki spektakl Państwo oglądaliście. To był spektakl wówczas Jerzego Krzysztonia i chyba się sprawdziło. Ja myślę, że są prozaicy tacy jak Janusz Głowacki, którzy niezależnie co piszą, piszą dramatycznie, piszą rzeczowo, piszą potężny i jednocześnie prosty tekst. Za to zawsze podziwiano Janusza Głowackiego. Janusza Głowackiego, który zrobił wielką karierę na Zachodzie, o tym warto pamiętać. Janusz Głowacki był w Stanach Zjednoczonych, właściwie tam stale mieszka, na Broadwayu, podbił tamtejszą publiczność Polowaniem na karaluchy. Jego Antygonę w Nowym Jorku wystawiała ostatnio Izabela Cywińska w Teatrze Ateneum. Ta sama Izabela Cywińska, która zasiada w jury oceniającym występy młodych artystów. Dosyć słów. Zapraszam Państwa. Miejmy nadzieję, że i ten spektakl będzie się podobał nie tylko widzom z kawiarni Lapidarium, ale wszystkim naszym oglądającym nas widzom z Polonii 1. Zapraszam na spektakl. Do domu. Ale już! Bym cię na oczy nie widział. Dziękuję. Dziękuję ja panu za to, że pan... Ja nie wiem, ale... Zapraszamy do pisma. To jak w jakimś idiotycznym dowcipie. Uwierzyłabyś? Jakby ktoś ci opowiedział? Nie. No nic. I nie plącz się po nocy na ulicach. Nie każdy jest takim idiotą jak ja. Proszę pana. Jeszcze tu jesteś? Jesteś. Nie mogę na ciebie patrzeć! Nienawidzę cię! Do domu! Pana, niech pan zaczeka, naprawdę pan mi się podoba i w ogóle. Czy pani może mnie uprzejmie zostawić? Pana, ja nie chcę panu powiedzieć, niech pan zaczeka, bo prawdę mówię, że się zgadza. Proszę na natychmiast jak zjebić, to? Tak, ja zawsze chciałam spotkać coś takiego jak pan. Żartować będziesz z kimś innym. Proszę pana, ja znam wszystkiego dosyć, rozumie pan? Ja już dłużej nie mogę, bo mnie wszystkie koleżanki już za mną! Pani zaraz dumnie wygaduje, niech pani tu założy, ktoś może zobaczyć. Z tym mężczyzną na ulicy! Ci może życie złamać, z tych kłolody uważają. Chodźmy do parku, może najpierw coś tu. Zwolnił, puszczaj to! Znałem kiedyś kobietę, którą ktoś zgwałcił, jak miała 13 lat, była głęboko nieszczęśliwa. Puszczaj, przez całe życie nie mogła patrzeć na mężczyzn! Ale ja tego chcę. Długa jesteś! To nie jest żaden zgwałt, ja się zgadzam! Puszczaj! Nie! Puszczaj, idiotko, nie tak! Podarłeś mi koszulę! Oj, Jezu, co z tym za mężczyzna? Po co się taki w ogóle zniszczy po nocy? Puszczaj! Lato! Ja mam 21 lat! Wyglądasz na mnie! Nie mogę panu dobrze pokazać, sekundę! Puszczaj! Nie!
No tak. To nawet nie jesteś małoletnia. Panie, wszystko mnie nie znało. No. No dobrze. Zgadzam się. Nie oszukujesz mnie? Nie. Tylko puść mnie na chwilę. Czekaj! Stój! Nie! Tam stoi policjant! Jak zaraz nie stanie, powiem, że chciałeś mnie zgwałcić! Nie zrobisz mi tego! Nie zrobisz! Zrobię! Nie czystuję do mnie gwałci, przysięga! No! A teraz kręci! Kruszamy sobie wolniutko przed siebie, ale najpierw przysięgnij się, że nie będziesz mi potem uciekał. Nie będę. Przysięgnij się! Jak Boga kocham! Jak Boga kocham! Nie będę. No. Jarek się popatrzył? Mogłam cię załatwić. Ale włoskie. No nic. Dziękuję ci. Czekasz? Nie. Przysiągłeś się. Jestem niewierzący. Jeszcze raz ci dziękuję i do widzenia. Wygłupiasz się? Co ty kombinujesz? Ja już nie mogę, wiesz? Ja już mam tego wszystkiego dosyć. Ja... Przestań! Tuż ci się rozpuścił! Uciekaj! Boże, na to mi chodziło. Masz tu chusteczkę. Wytrzyj nos. No jak ty się zachowujesz? No. Ja cię otruję albo coś. Nie chcę, żeby jest taki wstyd. Nie wolno ci tak mówić. Jesteś młoda, ładna. Masz całe życie przed sobą, no. Przestań płakać. No. Mózgi, trzeba mieć swojego beka! No nie patrz do cholery! No idź! Czekaj, przecież nie będę cię gonił! Nie obrażaj się. Tu obok jest taka mała kawiarenka, jeszcze powinna być otwarta. No chodź, kawy się napijesz. No przecież nie będziemy tu tak stać. No ja zapłacę. No. Albo idź w cholerę do domu. No, czekaj! O, już. No dobrze, chodź. Cii. Tam jest głowa. Biegały 90 gminy. Ja nie piję. Też nie w zasadzie. Ale dzisiaj. Ej, co tak nie. A może jest galaretka? Co ja bym chciała? Jaka galaretka? Najlepiej porzeczkowa. Ale no może być również truskawkowa. Jak masz się napić? No to chyba, że z tego. Ale ma żonę. Mam. Skąd wiesz? Po prostu. Słuchaj.
Zostań tu chwilę. Ja pójdę zaraz. Nie uciekaj, nie uciekaj. Ja państwu pozwalam już iść. Ja zapłacę za siebie. O co ci chodzi? Że mam żonę? No mam żonę. Dziecko. Dwa psy. Jeden taki mały, milutki kundelek. Dziadek się nazywa. Dziadek. Drugi Gika. Też kundelek. Suczka. Suczka. Tak. No to poczekaj tutaj. Mogę pana o coś zapytać? Słucham. Kim pan jest z zawodu? Inżynierem. Mój brat skończył Politechnikę. Jaki wydział? Elektronikę. No, bardzo dobry wydział. Tak. Też ma żonę, dziecko, ale psów nie ma. Mogę pana jeszcze o coś zapytać? Słucham. Bardzo tak. Często jak dzisiaj ze mną, no, na ulicy. Prawdę mówiąc, pierwszy raz. Nie wierzę. Słowo honoru. Każdy mężczyzna tak mówi. Mogę pana jeszcze o coś zapytać? Słucham. Ja to się panu spodobało. Dlaczego? No. Wie pan, tak pierwszy raz, to razu jakoś tak ze mną. To też. Wie pani, ale nie tylko. Prawdę mówiąc, widziałem panią tylko z tyłu. Zresztą było ciemno. I w tej sukience, co to można powiedzieć? Pan nie kocha żony. A już mam dosyć. Niech pani kończy, idziemy. Co się pani przyczepiła? Co to za przesłuchanie? No dobrze, dobrze, dobrze. Chce pani wiedzieć? To kocham żonę. Dobrze. Co? Tego. Mi idź. Zdradza mnie. Zabawne, co? Nie śmieje się pani? Szkoda. Nie wierzę pani. Co? Czemu pani nie wierzy? Nie słyszała pani o takich sytuacjach? Do kina pani nie chodzi? Zdradza mnie. A żeby było jeszcze śmieszniej. Z moim kolegą. Tak. Bo się na to zgadza, tak? Nie wiem. Ja nie umiem. No wie pani, powinienem się rozejść. No ale... Dziecko i dziadek. Aha. To ja wezmę jeszcze 2,50. Proszę. Kiedyś było inaczej. Później zaczęło się psuć. Ale dlaczego? A zawsze się psuje. Ja nie wiem dlaczego. Nie mam samochodu. Ten kolega. To jest ona z nim? Aha. To też inżynier? Aha. Ona mówi, że ja nie jestem mężczyzną, tylko zerem. Że nie mam siły przybicia, nie awansuję, mieszkanie mamy małe. Ten kolega jeździ za granicę, do Francji, ma Fiata, telewizor kolorowy. Sony? To bardzo dobrze robiony. Rzeczywiście. Ostatnio kupił radio stereo. Jak u niego byłem... Aha, czyli na porze będę do niego porozmawiać. Gdzie tam? Byliśmy z żoną u niego po przyjacielsku z wizytą. Sama pani widzi, ja się nie nadaję. Nie mam charakteru. Nie mam siły przybicia. Nie mam kim pogadać, nie mam nikogo bliskiego, nikt mnie nie kocha. A dziadka?
Cholera brzmi. Przysiał nowy dywan. Wie pani? Ona mnie złośliwie kompromituje. Tydzień temu zaprosiliśmy gości. No trzeba. Oczywiście jego też. Ona wyszła na pół godziny na balkon. Czyli ma pan mieszkanie z balkonem? Aha. Panie? Południowa strona, można się opalać. Przedtem przez cały wieczór z nim tańczyła. Przytulała się przy wszystkich. Przy szefie wytańczył ją na balkon. A pan? Co pan na to? Jak pan myśli? O rany, nie wierzę. A jednak. Śmieje się pan. Różnie, no to i rację wszyscy, że nie powinni śmiać. O rany, śmieję się do pana, wcale się z pana nie śmieję. A ta pana żona... Ewa? Ewa ma na imię. Ja mam Krysię. A ja... Janek. A zapali pani? Wie pan, ja nie palę, ale przepraszam, że palca. Wie pani, ja właściwie też nie palę. Cieszę się, że panią poznałem. Ja też. Naprawdę? Wie pan, jakby pan zaczął na tej ulicy, to się przestraszyła. Uważnie? Tak mnie pani tylko kokietuje. Może oczy ma pan jakieś takie? Jakie? Takie przejmujące, żeby pan już dreszcze. Może jest pan... przystojny i taki sympatyczny. Czy moi koledzy? Czy to ty? Mówią przez zęby. Przez zęby? No. Zgrywają się na Marlona Brando. Pan chyba widział Marlona Brando. Tak. Chyba tak. W ojcu chrzestnym. No tak. W ostatnim tangu w Paryżu? Do nas grali? Nie. Za granicą? Tak, za granicą. We Francji. Tak, we Francji. Ale co się panu stało? Proszę pana, ja byłam w Paryżu, we Francji na wakacjach, ale tylko raz. Nie, chciałem... Ale wytrzymam się. Chyba? To w ogóle nie o to chodzi, bo ci moi koledzy to ciągle jeżdżą za granicę, tylko ja jakoś tak z żadnym nic, no. Zważę na dzień. Moja koleżanka zeszła z jednym w ciąży, to wie pan sam na to? Chodzi po wszystkich, jeśli radzi, czy się ma z nią ożenić, czy nie. Niesamowite. Jak się skończyło? A, ona wyjechała do innego miasta, czy za granicę. Panie najlepsze, czy wie pan sam na to? Otruł? No ja nie wiem na pewno. W każdym razie powiedział, że się otruje. Tyle, że na pewno to się nawet nie otruł. Nikt, wie pan, z żadnym w sobie nie ma tego... tego no. No wie pan, tego co pan mi dzisiaj na ulicy. Ja wiem, szaleństwo, żeby, wie pan, jakieś gdzieś, jakieś coś, jakieś w ogóle, bo... Pani ma 20 lat. Tak. Szkoda, że tak dużo. Dlaczego? Wie pani, jak już się zdecydowałem, no to chciałem, żeby to było coś. No, no wolałbym, żeby pani była niepełnoletnia, no rozumie pani. Nie bardzo. Tak sobie tylko gadam. Wie pan? Tylko nie, panu nie będzie przykro, bo ja już miałam jednego narzeczonego. Znaczy,
chodziliśmy. Tylko, że on się też wycofał. W jakim sensie? Tak się dowiedział, że jeszcze z nikim nie jest. Dlaczego? Tak samo jak pan, co pan się tak dziwi. Z innego powodu. Tak, bo każdy coś sobie znajdzie. Ale najgorsze to to, że on... Wszystkim chłopakom powiedział, że ja się jeszcze nie... Skompromitował mnie, rozumiem, tak? Nikt się potem nie chciał ze mną mówić. Niesamowicie. Kto by pomyślał? Pani jest taka ładna. A żona pana też jest ładna? Czy ja wiem? Co? Może pan mi chce mówić, że nie ma pan przy sobie zdjęcia? Chyba gdzieś powinienem mieć zaraz. To jest. Z dziadkiem. Co? A, z dziadkiem. Wiesz co? On chyba ma coś z Janika, nie? Ach, tak. Ja chyba i że to nawet bardzo możliwe. Ona też jest ładna. Jak pani myśli? Tak, ładna. Ma czarne włosy. Tak, bo mówiąc, farbuje. No, tylko nie powinna się tak czesać. Te spodnie ma źle uszyte. A jak to naprawdę go rozumie? Co ja wiem? Brązowe chyba. Tak, brązowe. Wie pani, dawno nie widziałem. On to farbuje. Chyba raczej takie szare. Farbuje? Bo tamten kolega ją nam mówił. A wie pani co? A? On jest kompletnie łysy. Łysy. Tego. Wie pani, wam muszę. Żona. Nie mam siły na awantury. Wie co, ale w takim razie chciałam pana prosić o jedną rzecz, dobrze? O co? Żeby pan się jej nie tłumaczył. Niech pan jej powie po prostu, że pan był normalnie z dziewczyną w kawiarni. Zobaczyć, jak my sobie tu siedzimy i pijemy, jak jakaś para. Tą sukienkę ma pani fajnie. Dam panu swoje zdjęcie. Bo myśli, że gdzieś znalazłem. No, to ja panu podpiszę. Kochanemu Jankowi, na pamiątkę tego spotkania, zawsze jego. To wie pani co, to może lepiej zawsze twoja, czy coś, to tak znacznie po polsku. Jak pan woli. I jeszcze, jeżeli można prosić, to datę. Chyba tak. Co to za bzdury, to naprawdę nic nie na nie uwierzysz. Śliczne zdjęcie. Wiesz co? Ona cię na pewno kocha. Przecież gdyby cię nie kochała, już dawno by odeszła. No. Ja wiem, to wszystko jest jakieś takie... Może tamten jej nie chce wziąć. Ten... No. Zresztą ona też mi kiedyś mówiła. Jakbyś mnie kochał, to byś mi nie pozwolił. Ale tobie jest wszystko jedno. Niby jak jej miałem zabronić? Pobić ją? No nie. Ja za nią się wstydzę. Za siebie się wstydzę. A tamten facet? To kompletne zero intelektualne. Beton! Kryjny!
Ottawa, żeby ją i chciał, prawdę mówiąc, między nami. Tylko, że im też jakoś ostatnio nie wychodzi. Dla mnie, jak mi było dobrze ze sobą, to ona była dla mnie miła. Ostatnio stale praca wściekła. Może cię kocham. Wiesz, i może ma żal o to, że się zgadzasz do tego łysego. Ja wiem, to że to jest jakiś taki... Połóż to moje zdjęcie w widocznym miejscu i wtedy sam zobaczysz. Mogę spróbować. Ale jak się wścieknie... No to co? A wiesz, że tak? Spróbuję. Położę to zdjęcie w widocznym miejscu, a potem niech się dzieje co chce. Raz kozie śmierć, trzeba być mężczyzną. Prawda? Jak położę to zdjęcie... Wiesz, strasznie ci dziękuję. Ja już byłem w takim stanie. Ty nie wiesz, do czego ja byłem zdolny. A jak nawet nic nie powie? No a wiesz, wtedy to się wyprowadzi. Rozwieź. Panie Boskie, jak gdzie ja mieszkanie dostanę? Poza tym... Ja ją kocham. No powie połowę, nie przejmij się, na pewno powie. Wiesz, tak trudno jest w czasach spotkać sobie życzliwego, wiesz, z kim można pogadać, to kobieta. Strasznie ci dziękuję. Odprowadzę cię do... Nie, nie, ja ci... Nie możesz tak sama po ulicach chodzić. Wiesz, co to za dzielnica? Wiesz, co tu się wyprawia na ulicach? Thank you.
Jaki miał dzięby, chcesz być królewną zaklętą. Chcesz złote miasta, chcesz złote zęby. Wszystko ci na kość nie tknie. Rzeczę dziewita żałosna. Wszystko ja dam ci, wszystko niech stracę. 40 milionów wiosna. Wszystko niech stracę, wszystko zapomnę. To mówiąc puszcza oczęta. Jedno życzenie mam ja ogromne, żebym już raz była zmięta. Na to życzenie kobiety i rzekł. Przepraszam, wszak jestem duchem. Nie mogę służyć, niestety. Potem ją ując, rzucił do wody. Fala zakryła jej tak. Tak to zginęła. Świeć się urodzi. Ostatnia marsza w starcie. Mogą, gdzie chcą, do Wiednia, Paryża, Londynu. A ja się z Lwowa nie ruszę za pół. Za skarby taskasz mnie Bóg. Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowie, gdzie śpiewem cię tulą i budzą ze snu. Tylko we Lwowie. I bogacz, i dziad, tu są za pan brat. I każdy ma uśmiech na twarzy. A panny to ma słodziutkie ten gród, jak co cieplara i miód. I gdybym się kiedyś urodzić miał znów, to tylko we Lwowie. Bo szkoda gadania, po co chcesz to mów. Nie ma jak Lwów. O, serwus, serwus, Tońku, dobrze, że ja ciebie zdybał. No słuchaj, coś takiego, tak długo żyję, tak jeszcze nie widział. A ja też nie. Co nie? A o takie pogody. Raz zimno, raz ciepło, raz wiatr, raz folga. Tońcionio, kochany, a kto się ciebie o pogodę pyta? Ja chcę gadać całkiem co innego niż ty. No fajno, ja też chcę gadać całkiem co innego niż ty. Tońcio, ty nie rób mnie irytacji serca. No, twoje co innego jest insze niż moje co innego, rozumiesz? No, no to całkiem co innego. To trzeba tak było od razu gadać, a nie robić mi taki złośny puczonek. Tońcioniu, kochany, to ja słyszał różne piosenki. No taki śliczny, taki elegancki. To nie. A który piosenki? To ja, kto, który piosenki?
tata nasze, lwowskie piosniki. Lwowskie piosny? No to całkiem co innego. Na ulicy Kołuntaja biła baba policaja. Policaja biła i bała się. A policaj chapca łydki, taskał babu na brygitki. Tutaj, babo, trochę wypoczyniesz se. Na ulicy Kupernika stoi panna bez bucika. Bez bucika stoi i martwi się. Ojejoj. Ja się pytam, gdzie jest bucik? Ona mówi, bucik, ucik. Może pan poszukać zechce mi. Dziś bal u bombaka, naj nikt ci nie strata. Tam będzie zabawa i ścisk. Z niejednej tam gęby posypią się zęby. Niejeden dostanie tam pysk. Kto z państwa w kieszeni chce mieć zaproszenie, naj palce wystawi na szpic. Studenty na kiszki i wstęp mają zniżki. Batiary nie płacą tam nic. Sio, Emanio, sio, muzyczka gra. Tańczy batiar ci ma. No panie kuchary, no co pan wisz? Panny porządne, to będą tam też. Sio, Emanio, sio, muzyczka gra. Tańczy batiar ci ma. Tam będzie Jadwisia, Marysia i Krysia. Zabawa będzie do dnia. Hulam z ulicy, gwiżdżę sobie sztajer. A tu z moją mańku idzie jakiś frajer. Ja do niego grzecznie, na i się pan odwali. A on obce słowo mi po mordzie smali. Jak on mnie uderzył, to ja go pogłaskam. Jego stacja ratunkowa, a mnie dziad utaskał. Siedzę w kryminali, ali honorowo. Frajer bez pytań z rozwaloną głową. O, bomba ta fajna wiara, wcina pecnić mi cygara. Łajery, drewnie, róbcie maje. Ochaj, ochaj, daj joj. Wtem nadchodzi ciemna sztuka i na sali szpargi szuka. Oj, ridy, ridy, nie róbć moje, łukaj, łukaj, tajo. My do niego szaru maru, hulaj za drzwi ty batiaru. Oj, ridy, ridy, nie róbć moje, łukaj, łukaj, tajo. A jak nas przyprosi grzecznie, upijemy się serdecznie. Oj, ridy, ridy, nie róbć moje, łukaj, łukaj, tajo. Niech się dowi, żeby Lwowi są chłopaki honorowi. Oj, ridy, ridy, nie róbć moje, łukaj, łukaj, tajo. Ktoś z naszej wiary śmiej, na jego nagło krew zalieje. Oj, ridy, ridy, nie róbć moje, łukaj, łukaj, tajo. Ach, kto z nami trzymasz tamy? Temu lepiej jak umamy. Oj, ridy, ridy, nie róbcie moje, łukaj, łukaj, tajo. Tam na rogu na Janowskiej i ulicy Kliparowskiej, tam jest klawy urządzeni, elektryczny uświetleni. A muzyczka inno ano, od wieczoru aż do rano. A muzyczka rach, ciach, ciuch, aż mnie z tego boli brzuch. Ojra, coś się dzieje, ojra, świat się śmieje, ojra, Malika wrzeszczy, a muzyczka gra. Rzeźnik gruby niby kicha, wciąż do Mańki się uśmicha. Mówi, Mańka, co u licha, może chirzyć chcesz? Jośku, to był raptus nerwus, nie powiedział nawet serwus. Patrzy się rzeźnika brzuch i cydzory puszcza w ruch. Ojra, co się dzieje? Ojra, krew się leje. Ojra, Mańka wrzasła, a muzyczka gra. Rano jest już bal gotowy, rzeźnik dostał facki w głowy. Zabrał go wóz ratunkowy. Tak Kliparów bawi się.
Wierzcie wszyscy w moje słowa, że Kurkowski go pochowa. A bo stacja ratunkowa upatrunek da. Ojra, coś dzień, ojra, krew silej, ojra, Marika wrzeszcze, a muzyczka gra. Wykład anatomii na wstępie nieduży. Lwowiak nie ma głowy, ino kalapitry, która do myślenia fajnuje mu służy. Nosi ona czasem też nazwę makitry. Nazwę kustu machi obdarzoną kości. Nogi to sokoli, a stopy pydały. Ręki to są graby, bybechi wnętrzności. Tak se części ciała lwowiaki nazwały. Kłapacz, jak wiadomo, je do bałakania. Co też pyskiem kręcić bywa ukryślany. Ali oprócz tego służy do frygania, który też wcinaniem często nazywamy. Lwowiaki nie mówią, tylko bałakają. Rajdają ze sobą baby plotkujący. Ci zaś, którzy kłamią, po prostu brechają. Ci, co fantazjują, są gitar kręcący. Teraz zaś ten temat, przed którym się wzdragam, jako że sam jestem prawie nietrunkowy. Wódka po naszemu to bajura, ćmaga, Baczewski albo mliko wściekłe krowy. Na temat lwowskiego trzeba też wspomnieć piwa. Kto to piwo pije, bardzo długo żyje. Browarem się napój ten fajny nazywa. Browar ów się albo, czyli kuflim pijmy. Szpicyfinder lwowski to chłopaczek mały, zwany także szkutym, albo też bajcatkim. Prócz tego gugnotym lwowiaki przyzwały. Nazwy miglant, ciamkacz, tarzy są nierzadki. Nienormalny po lwowsku tak są określany. Troszku pomylony z wisi męty kaptus. Głupi je najczęściej durnowatym zwany, a świrkim je wariat, czasem tylko raptus. Batiar, to dzieci z lwowskiej ulicy, wesołe, z fasonem, skory do kantania. Na takich gdzie indziej mówił ulicznicy, co nie wytrzymuje jednak porównania. Batiary trzymają swój fason chojracki, kto im wlizi w drogi tego fest. Kantaju, czyli mocno bił, abu dają facki, abu jeszcze inaczej po krzyżban tak dają. A ci, co nie kapują naszej lwowskiej mowy, niech ją zrozumieją. To jedyna rada. No, mieli tu powyżej słowniczek gotowy, co trochu pouczył, jak się u nas gada. Deszczowy i ponury, z cytadeli idą góry. Szeregami lwowskie dzieci idą tułać się po świecie. Na granicy Czarnogórza czeka ich mitręga duża, bo już na nich tam czeka srogi wróg, a więc prowadź, prowadź Bóg. Na nich tam czeka srogi wróg, a więc prowadź, prowadź Bóg. Czemu płaczesz, ukochana? Być żołnierzem przed cacana. Mundur z igły, guzik błyszczy. Półsetna rama w tornistrzy. Patrz na tego manlichera, każdy żołnierz nie umiera. Wtedy luba płacz, wtedy luba cierp, gdy mnie zgładzi jakiś serp. Wtedy luba płacz, wtedy luba cierp, gdy mnie zgładzi jakiś serp. Hej, koledzy, dajcie ręce, może was nie ujrzę więcej, może padnę ciężko ranny i dostanę krzyż drewniany. Może mamo miła stanie gdzieś w wąwozie na Bałkanie. Może
że powrócę znów i zobaczę miasto już. Może uda się, że powrócę znów i zobaczę miasto już. Jakaś mania świat, bo każdy kino zwiedzać rad. I prawie co godzina powstają nowy kina. Tam bajka, fraszka, Helios, tam w korsu jakiś drzesi głos przedstawia dramat czar. Bandita, Sigomar! Sensacja, bo kino gra. Ha, ha. I tłum się pcha. I pchają się wariaty, chcą widzieć te dramaty. Sensacja, bo kino gra. Ha, ha, i tłum się pcha. Właściciel widząc ruch z radości gładzi brzuch. Ma student z panną rendezvous, lecz wiatr i deszcz przeszkadza mu, więc mówi tak do Staszki: Anieli, chodź do fraszki. 15 centów tylko wstęp, tam grają śliczny dramat sęp. Na sali ciemna noc, zażyję wrażeń i moc. Sensacja, bo kino gra. I tłum się pcha. I pchają się wariaty, chcą widzieć te dramaty. Sensacja, bo kino gra. I tłum się pcha. Właściciel widząc ruch, z radości gładzi brzuch. Pan Moryc z żonki wiedzi spór. Bejtowi, bejdzi, szwarcy jur, mszige nekubi. Ty chcesz pójść do Elita? Tam jest biletyr, durny goj, co nie chce tryngiel brać, a zoi. Tu lepiej pójść do Sfinks. Pójdziemy sy na Lis. Sensacja, bo kino gra. Ha, ha. I tłum się pcha. I pchają się wariaty, chcą widzieć te dramaty. Sensacja, bo kino gra. Ha, ha. I tłum się pcha. Właściciel widząc ruch, z radości gładzi brzuch. A Iwan wraca irny synów. A żona zahaczek. Ta desbol moch, desbolty pijacze. Najzdechnu szombą w kinu. Za bezdurno bilet dał mi chryć. Ty każesz szobia chody opić? Szkandało mnie na rok, bo tebe palnu w zup. Sensacja, bo kino gra. Ha, ha. I tłum się pcha. I pchają się wariaty, chcą widzieć te dramaty. Sensacja, bo kino gra. Ha, ha. I tłum się pcha. Właściciel widząc ruch, z radości gładzi brzuch. Proszę Państwa, mniej więcej w latach 30. przyjechał do Lwowa człowiek-mucha, akrobata popisujący się wchodzeniem na kamienice po ich elewacjach i przechodzeniem między nimi po linie. We Lwowie wybrał sobie kamienicę pani Teliczkowej, która w tejże kamienicy prowadziła lokalik śniadankowy, znany na całą Europę z najlepszego wyboru sałatek i kanapek. Jak cała historia przebiegła, jak się zakończyła, usłyszycie Państwo w piosence. Należy tylko dodać, iż pani Teliczkowa była dość obfitych kształtów. Przyjechał do Lwowa akrobata mucha. Spadł z dachu na ziemię i wyzionął ducha. Chciał pokazać ludziom, jak on umie zwinnie drapać się po gzymsie i wchodzić po rynnie. Wlazł na Teliczkową bez poczucia strachu. Minął drugie piętro, już był blisko dachu. Czy on się pośliznął, czy tym się obruszył, czy się chycił gzymsu, a gzyms się wykruszył. Nagle z hukiem leci w dół na łeb, na szyję.
Ratujcie mnie, lubię też, ja się zabiję! Przyjechał do Lwowa akrobata mucha, zleciał z taliczkowej i wyzionął ducha. Tak się zakończył straszny widowisku. Nie drap się wysoko, to nie spadnie z nisku. Proszę Państwa, jednym z najbardziej znanych gimnazjów lwowskich było prywatne gimnazjum żeńskie pani Strzałkowskiej, tak zwana pensja u Strzałkowskich. W mieście wybuchł skandal. Jeden z nauczycieli tego gimnazjum, pan profesor Rafałowski, romansował ze starszymi uczennicami. Piosenka lwowska nie przepuściła takiej okazji, skomentowała to, jak złośliwym kupletem, zaraz się przekonamy. Panienka, dokąd? Ja, do Strzałkowskiej. Panienka w pensjonacie złym, bo tam grasuje ten Rafałowski. Ten Rafałowski? Z instrumentem swym. Rafałowski. Rafałowski? Rafałowski ten wizur ponarabiał. Ponarabiał? Pensjonarkom duży brzuch. Całe Polsce dziś kuchają nasze piękne miasto Lwów. I te Lwowa zawsze mają udziwienia milion słów. Co ze Lwowa to wspaniały, ba. Cała Polska to już zna. I dlatego w państwie całym lwowskie piwo wziętość ma. Bo piwo lwowskie to napój polski. Ma przecudowną tajemniczą moc. Bo piwo lwowskie odpędza troski. I po nim człowiek jest wesół dzień i noc. Po szklance piwa człowiek dopiero żyje. Nie będzie biedy i tylko rady zna. Więc kto ma rozum, ten zawsze pije. To piwo lwowskie, który taki urok ma. Po śmierci cesarza Franciszka Józefa w całym Imperium Austro-Węgierskim ogłoszono żałobę narodową. Wszystkie imprezy rozrywkowe zostały zakazane. Lwowski batiar, nic o tym nie wiedząc, przyszedł do wesołego miasteczka, wszedł na karuzelę. Chwilę cierpliwie poczekał, wreszcie lekko podirytowany woła. Ta panie starszy, ta kiedy ta karuzela ta ruszy? Ta ty batiar nie wiesz, że Franc Józef nie żyje? Ta niech go cholera weźmie, ta niech kręci kto inny. Serwus, Juśku! A serwus, Mańciu, serwus! Może ty masz przy sobie 100 zł? A patrz, no akuracik nie mam. A w domu? A w domu? Dziękuję, wszyscy zdrowi. Tatku, ty mi powiedz, co znaczą litery na wagonach? PKP. No PKP, synku, znaczą płać kolosalne pieniądze. No a synku, a ty wiesz, co to znaczą litery PKO? To ja wiem, to ja wiem. No, no, no to powiedz, no powiedz. Znaczy. Po co kutwo oszczędzasz? Serce się z dala trudzi, szuka cię w dali znów. O miasto beztroskich ludzi, rozśpiewanych, dźwięczących słów. O przecież ta piosenka trwa, jeśli kochać się, to we Lwowie. Wszędzie jest dosyć wiosennej okazji do uśmiechu, do łez, do bezsennej fantazji. Tyle jest gwiazd, tyle jest miast. Niech ta piosenka ci o tym opowie. Idź w świat, gdzie chcesz, rób co umiesz,
jak wiesz, lecz jak kochać się, to Belmowie. Przed ratuszową bramą leżą kamienne lwy. Wiedzą, że zawsze tak samo marzy młodość i kwitną łzy. Z zielonych drzew płynie ten śpiew, jeśli młodym być, to we Lwowie. Wszędzie jest dosyć bezsennej okazji do uśmiechu, do łez, do bezsennej fantazji. Tyle jest gwiazd, tyle jest miast, wszędzie dobrze i źle, po połowie. Idź w świat, gdzie chcesz, rób co umiesz, jak wiesz, lecz jak młodym być, to we Lwowie. Muzyka gra, żal w sercu mcha, lata płyną i srebrzy się głowa. Coraz już mniej tej bezcennej okazji do uśmiechów, do łez, do bezsennej fantazji. Tyle jest gwiazd, tyle jest miast, wszędzie znajdą cię piosnki tej słowa. Idź w świat, gdzie chcesz, rób co umiesz, jak wiesz. Chcesz znów młodym być, wróć do Lwowa. Szanowni Państwo, tę pełną nostalgii piosenkę za ukochanym miastem napisał Marian Hemar jeszcze w latach 20. Powód był stosunkowo błahy. Zmienił miejsce zamieszkania, przeniósł się ze Lwowa do Warszawy. Dostał angaż do teatrzyku Qui Pro Quo. Później, jak sam o tym pisał, piosenkę tę podyktowała mi kokieteria mojej własnej tęsknoty. Po latach piosenka ta stała się matką i ojcem wszystkich piosenek o Lwowie napisanych już z tęsknoty na serio, na emigrację. A teraz przenosimy się do przedwojennego Lwowa, do znanej kawiarni Wiedeńska. Wiedeńska! Pochulanka i wysoki zamek, ogród jezuicki pełen mamek. Tam, gdzie miewał randy każdy lwowski dandy, swym urokiem już nie nęcą nas. Nie, nie, bo budka pod Wiedeńską ta z zegarem dziś gromadzi cały lwowski harem. Emeryty stare, panny i patiary, wszyscy dzisiaj ze mną nucą tak. Randka pod Wiedeńską, randka pod Wiedeńską, kto jej nie miał w życiu choć jeden raz. Tutaj w zamieszaniu, w tramwaju, w skrzyżowaniu marzy o popchaniu dziś każdy z nas. Pod Wiedeńską randka, cudne wróży sny, więc się tam spotkamy, ja i ty. Randka pod Wiedeńską, randka pod Wiedeńską, i ta budka pełna kras dziś łączy nas. Czakczec przyszedł raz do Minczelesa, on załatwić chciał z nim interesa. Lecz Minczeles Ali, nie mam czasu wcale. Mów, gdzie się spotkamy, dzisiaj, gdzie? Gdzie, gdzie? Czakczec chce w Dylapę lub w Reklamie. Minczeles oburza się, ty chamie! Dzisiaj wszelkie sprawy, handel, flirt, obławy, pod Wiedeńską tam załatwia się. Randka pod Wiedeńską, randka pod Wiedeńską, kto jej nie miał w życiu choć jeden raz. Tutaj w zamieszaniu, w tramwaju, w skrzyżowaniu marzy o kochaniu dziś każdy z nas. Pod Wiedeńską randka, cudne wróży syny, więc się tam spotkamy, ja i ty. Randka pod Wiedeńską, randka pod Wiedeńską, i ta budka pełna kras dziś złączy nas. Thank you.
sklepie galanteryjnym we Lwowie rozmawiają dwaj kupcy żydowscy. Mosze, ty mnie powiedz, dlaczego ty zwolnił tego, tego ekspedienta, takiego inteligentnego Josla? Ten Michigan powiedział o mnie, że ja jestem idiotą. No teraz ja wszystko rozumiem. Ty musiałeś go zwolnić, kiedy on zdradził tajemnicę firmy. Słuchaj, mój młodszy syn chce zostać dyplomatą. Popatrz, to tak samo jak mój ma kłopoty ze zdaniem matury. W lesie pod Lwowem Batiar spotyka kupca żydowskiego. Pieniądze obu życi! Ja daję życi moi teściowy. Ptaków gdy wylizisz, to jaj! Wszędzie słychać ili wlizi ten gwizd. Łyczakowskim już muzyczka gra, śpiewa z nami nasz wiary ćma. Hulaj braci fajną, gdy harmonia gra, bierę baby pod pachy, Bóg ci zdrowi da. Wszędzie braci hulaj, grodek kliparu, po sali katulaj, nie ma jak nasz Lwów. Szpanuj grady, kryj pazury, trzymaj fason swój na szpic. Nasze drogi tajoj, śpiewaj Lwów ta Lwów, a reszta nic. Kochaj braci fajno, lwowskich kobiet rój, lepszych nie ma w świecie, więc Lwów kochaj swój. Kamień na kamieniu, na kamieniu kamień, a na tym kamieniu jeszcze jeden kamień. Trambal za trambaliem, za trambaliem trambal, a za tym trambaliem jeszcze jedna bimba. Łyczakowskim już muzyczka gra, śpiewa z nami nasze wiary ćma. Kochaj braci fajno, lwowskich kobiet rój, lepszych nie ma w świecie, więc Lwów kochaj swój. Daj ją! O tej porze mało kto tu u nas chodzi spać. Baniak teraz się zaczyna, hula lwowska brać. Do księżyca już wyłażą koty, a do łóżka idą wszystkie gnoty. Śpi migland, śpi cichutko, noc lwowska trwa tak krótko. Nim kozioł szynk zamknie, nim atlas da znać, ty ledwie obrócisz się z boku na wznak. Niech migland się nie boi, nasz lew na straży stoi. On lepszy od ciebie, pod lat tak musi stać. I nikt mu nie powi, idź spać. Ćmy, chrawąszcze, nietoperze zaczynają żyć, a batiary gdzieś frajerów zaczynają bić. Jak mieć będziesz gnotku lat parnaście, tak, że będziesz o tej porze maścił. Tam zagwizdał już policaj. Gwiazda spadła gdzieś, już zatacza się ulica, a z ulicą pieśń. Już dwa cienie w jeden się zmieniają, a latarnie do siebie mrugają. Śpi, Lwowie, śpi cichutko, noc ciemna trwa tak krótko.
nad tobą lśnią serca jaśniejsze od gwiazd wiatrów rozsianych wśród obcych złych miast, nim przyjdzie świt, nim zbudzi miasto wśród własnych ludzi w piosence o takim szczęśliwym dniu śni. I śpi, Lwowie, śpi. O! Serwus, serwus! Serwus, szefku! No dobrze, że ja ciebie zdymam. No, no słuchaj, ty by mi oddał te śliczne książki, że ja ci pożyczył. Ty już przeczytał, co? Ja coś ci powiem. No ja już wącham z twojego gadania, że ty nie przeczytał. To właściwie przeczytałem. A właściwie to nie przeczytałem. No bo ty wiesz, ja nie jezdę prędko czytając. Ja przeczytałem parę kartki, co drugi przeczytał, to pierwszy zapomniał. To ja cudzy, obcy książki pożyczam tobie dla ciebie, a ty trzymasz cały tydzień i nic nie wiesz. Zamiast się ja mam męczyć i męczyć, ty by lepiej wziął i opowiedział mi już. Ha, bo ja wiem, od czego zacząć. To ja myślę, że najlepiej od początku, nie szybciuniu. Zaraz. Jak się ten początek zaczynał? To pewnie tak jak każda bajka. Był sobie raz... Potup! To nie żadna bajka. To ja wiem, że nie bajka, jak wszystkie ludzie kity zawalili. Ta wszystkie? Nie wszystkie. A o, w religii stoi, że wszystkie ludzie się potupili. Tylko się ostał ten jeden staruszek, co to ja zapomniał, jak on się nazywa. A, ty zichir myślisz stary Zagłoba. Zagłoba, nie. Zaraz, jakoś się nazywał, na E się nazywał. O, Noe się nazywał. Ajajaj, to ja z tobą gadam, a ja sobie zapomniał, że ja z durnowatym Tonikiem gadam. Toncionio, kochany. Ta to nie był ten święty potup za Kain zabił Abla. Szepciu, byli dwa potopy? Nie dwa, i no jeden. A ty, dopiero co ty gadał, że ta książka to też potop? No ta było... Ta było... No Henryk Sienkiewicz tak napisał i ślus, no. O, Henryk Sienkiewicz potup. No ta to ty chyba na początku przeczytał. Teraz ja sobie przypomniał. No. Za kim ci już opowiedział, za co to się nazywa potup, teraz mogę ci bałakać od początku. No fajno. Była sobie raz sierotka. Nazywała się Uleńka, a w jednym garnizonie był chórąż. I on się nazywał Jędryk. I on się z nią kochał. Też to szczęście dla sierotki wyjść za chórążego. Ja wiem, jaki pensji ma sierżant sztabowy, a co dopiero chórąży. To ona sama przyszła na to, że to szczęście z jasnego nieba dla niej. Ale za kim to się stało, zaraz ci opowiem. No fajno, bałak. Ty, środki dziadek był pułkownik. Ty bogaty był, a bogaty. I patrz ty, co ten pułkownik robi. A gdzie ciekawość, co robi? Umiera. A tak, dziś żyjesz, kawy pijesz, a już jutro to nie żyjesz. Umiera i zostawia te środki jak ten palic. Ale za kim umarł, to zostawił testament ostatni woli. Że cały majątek, jak stoi, przepisuje na te środki, a Ali, on powiedział, że to dopiero wtedy będzie i jak ona wyjdzie za tego chórążego. A jak, broń Boże, za niego nie wyjdzie, to za żadnego innego i no do klasztoru. A to bardzo surowy wyrok. To tak wszystko w porządku. Ta on się miał do niej, ona do niego. No ale ty wiesz, jak to chłopy. Znalazł se takich koleżków i rusów. Karciarzy? No popili się. Hałaburny pona wyrabiali, wszystkich chłopów dookoła wyświecili, wszystkie szyby w oknach powybijali. Wódka się w nich zapaliła. No, jak on te hałaburny pona wyrabiał, baba si go wyrzekła. Anna masz. O, wtedy nie było dobrze w Polsce. Nie, na Polskę napadnęli Szwedy. I chcieli naszego najmiłośnego króla zesadzić z trona. Szczepciuniu, a gdzie byli obywateli, patrioty, a gdzie ubrońcy Lwowa? Patrioty? Nim się oglądali, to Szwedy już byli wszędzie. Ojojojojo. A wtedy byli w Polsce taki łapserdaki, co to trzymali sztamy z tym szwedzkim królim.
Kowalski, chulonży Jędryk do tej partii przystał. No nie, ja byłby się po nim nigdy tego nie spodziewał. To on by się sam po sobie tego nie spodziewał. I no jemu gitar zakręcili. Szczepciu, a polski król był zły. Polski król był dobry. Dobry. I no ludzi zaślepiony. Ale to długo nie trwało, bo chulonży Jędryk pokapował, co on zrobił i co robi? Idzie do Matki Boskiej. Umarł. Ta gdzie umarł? No leci do Częstochowy, do klasztoru. Na zakonnika. Tak jak mu dziadek przekazował. Jaki dziadek? No ten pułkownik coś to gadał na początku, ten... Tato durnowaty pomidor, no tato i dziadek, ani jego. I on se poleciał tam, żeby grzechy narobione obmyć. I on się wyspowiadał u głównego księdza kurdeckiego przeora. A ksiądz kurdecki mu powiedział, że akurat teraz jest czas, żeby on bronił Matki Boskiej, to mu się wszystko wróci. Z babu razem. Szczepciu, ja ci bardzo przepraszam, ale ja nic tego nie wiem. Tata zara będziesz wiedział, o. Bo ta kolubryna największe szkody narobiła. A to pewnie, jak się trafi kuta baba, to największe szkody narobić może. Ale to nie żadna baba, ino armata, chałbica. A o, ja słyszałem, jak dwie baby się wyzywali, to jedna na drugi krzyczała, ty stara kolubryno! Don Ciota, ty by słuchał lekki dalej. Szczepciuniu, ja już postanowiłem, żeby ja wszystko zrozumiał, tylko powiedz mi, powiedz, co się stało ze środku. Ze środku? Ksiądz kurdecki dał Jędrykowi świadectwa i król mu dał świadectwo, że on teraz fajny chłop, że to on zrobił, że Polaki Szwedów wyświecili. Tak on pokazał te świadectwa sirotce. Pogodzili się, przeprosili się. Pocałowali się? Pocałowali się. No i ferdyk. A co się stało z królim? A to by było bardzo długo opowiadać, a ja nie mam czasu. Jak ty by se ręki obmył, to ja by ci te śliczne książki zostawił i ty by se sam przeczytał. Ale ja ciebie znam. Ty zawsze poplamisz. No bo on zawsze tak. W jedne ręce. Chlip ze smalcem i książka. A zobaczysz, że oddam ci jeszcze czyściejszy, jakem pożyczę. To Dziuniu, jeszcze czyściejszy? To tak trzymaj tę książkę. Ej, posłuchaj mnie. Popamiętaj ty, Syntońku. Powiedz, Szczepciu, powiedz co? To się tobie przyda, bo pamiętaj, że nie bida, ale pieniądz to nieszczęście. O! O! Kto ma forsy, temu zdaje się, że on król. Żyje, pije i przedstawia se, że kurz ten przed nim nul. A gdy nagle forsa skończy się, zara kończy się cały bal. Stęka, kwęka i zostaje mu po tej forsi żal. Mamy dwa, oba cwaj, nie mamy nic i mamy raj. Nam nic nie zrobi zło. Potrać, jak nie masz co. Jak jest zima, to martwimy się. A cieszymy się, jak jest maj. I bez świat hulamy sobie tak razem, oba cwaj. Popamiętaj, ty se szczepć. No, powiedz to, powiedz co? Że kuliega brać najwięcej w życiu znaczy, nawet więcej niż milionów sto. To, to! Kto ma forsy, ten kuliegi ma, przyjacieli ma, wszystko ma. Jest kuchany, żyju, kiju z nim ciesi tylko da. A gdy nagli forsa kończy się, zara wisza się na nim psy. Nikt go nie zna, nikt nie kocha. To nie to, co my, bo my dwa, oba cwaj, bo takich nie ma cały kraj. My dwa, to tak jak innych sto. Jak jest zima, to martwimy się, a cieszymy się, jak jest maj. Ale zawsze, wszędzie, ty i ja, razem, oba cwaj. Tońciuniu, kochany, ja tobie życzę na sam pierw, żeby ty był porządny człowiek. Później, żeby się tobie spełnili te wszystkie, rozumiesz mi, te wszystkie marzenia, wszelkie pomyślności. No i żeby ty więcej taki durnowaty nie był. Dobrze, Szczepciu, teraz ja tobie życzę. A ja wiem. Daj sobie powiedzieć słóweczko. Teraz ja tobie życzę wszystkiego najlepszego, dobrego. Ja tobie życzę. Wiesz, ja jezdę czegoś taki zadowolniony jezdy. Dawniej to człowiek był sam jeden jak ten palic. No ja gdzie był? A ty był drugi palic, sam jeden.
A teraz jak człowiek ma dla kogo żyć, dla kogo pracować, to joj! Ta, cicho mi bądź, ta sierotka przed chwilą zasnęła, no, dziecinka, no, a on mi wrzeszczy jak ten durnowaty wariat, no. Sierotka. Sieroteczka. Masz rację, Szczepciu, a może by mi zaśpiewali coś tak na spanie? O, Zbyszku już gra. Dobra. To. Bramy już zamknięte, luli, luli, lu. Ludzie śpią i ptaszki śpią, i kotki śpią, i psy. Zamknij więc oczęta, luli, luli, lu. Wszystko śpi już, zaśnij więc i ty. Jak zarobię 200 złotych, to zbuduję dom wśród gór. Będziesz spała jak królewna na łóżeczku z białych róż. Dobranoc, oczka zwróć. Potem zbiorę 100 słowików i słowiczy stworzę chór. I będziemy ci śpiewali pod oknami aż do zórz. Dobranoc, oczka zwróć. Potem pójdę gdzie? Do sklepiku. Kupię masło, ser i mniu. I postawię na stoliku, żebyś miała jak obudzisz się jedzenia, picia w bród. Wszystkie bajki przyprowadzę, żebyś piękne miała sny. Ale bajki mogą uciec, więc się śpiesz i zaśnij już. Dobranoc, oczka zmruż. Szczęście jak kółeczko, luli, luli, lu. Toczy się raz tu, raz tam i na nas przyjdzie czas. Stuknie w okieneczko, luli, luli, lu. Wejdzie i już nie opuści nas. Jak zarobię 200 złotych, to zbuduję dom wśród gór. Będziesz spała jak królewna na łóżeczku z białych róż. Dobranoc, oczka zmruż. Potem zbiorę 100 słowików i słowiczy stworzę chór. I będziemy ci śpiewali pod oknami aż do zór. Dobranoc, oczka zmruż. Potem pójdę do sklepiku, kupię masło, chleb i miód. I ustawię na stoliku, żebyś miała jak obudzisz się jedzenia, picia w bród. Wszystkie bajki przyprowadzę, żebyś piękne miała sny. Ale bajki mogą uciec, więc się śpiesz i zaśnij już. Dobranoc, oczka zmruż. Tancio! Tancio, kochany! No tancioniu, no! No tancio, co żeś taki na mnie cięty, no co? Cięty, nie cięty, ale i nakręcony jestem na ciebie serdecznie. Samyś wczoraj poszedł do cyrku, ja niż pary z gęby nie puścił. Bały się, żeby ja z tobą nie poszedł, a bo co? Ta tancioniu, kochany, no gdzie ja by ci takie krzywdy na umyślnie zrobił? No, spotkałem się z Anielką, no i idę se z nią po podręki, a tu taki plakat, że jak kawalier kupi jeden bilet do cyrku, to dama idzie za frajer. No, jak ja ci to przeczytał, to Anielka od razu kupiła jeden bilet dla mnie. A sama rozumie się, że poszła za frajer. I to ci się stało tak nigim, ani cwajdraj, że nie było sposobności ciebie złapać. No bo ja sobie myślał, że ty może się wstydzisz za takiego kuliegi względem mojej pudarty spodni. To mnie żałość wzięła i
A, ty frajerska makitra, ty. Ja ci powiem jedno słóweczko i od razu będziesz miał fajne poradzenie. No. Ty ci jutro do Anielki i powiedz jej tak, że ty by si poszedł do cyrku i no ty nie masz szóstaka. Ta ona zichir kupi ci jeden bilet, a sama znowu pójdzie za frajer. A jeśli ona nie zechce pójść drugi raz? O, nie zechce. A co jej szkodzi iść za frajer i 100 razy? Oj, ja se zapomniał, że cyrk już dzisiaj pojechał, a człowiek se ani jednego zwierzątka nie oglądnął, ani nic. Tonciuniu, kochany, to ja ci opowiem, co było w cyrku, to będziesz miał tak, jakbyś był. A no fajno, bałakaj, ino pomału to będzie dłuższy program. Tonciuniu, kochany, takie rzeczy jak w tym cyrku byli, to ani oko nie słyszało, ani ucho nie widziało. Ludzie chodzili na czterech nogach, a zwierzęta na dwóch. Także w jednej chwili nie wiesz, czy z człowiekiem, nie przymierzając, czy ze zwierzęciem gadasz. Gadałeś ze zwierzęciem? Gadałem ze zwierzęciem. No co tak wyobrażam, jak na to patrzy. No. Ty słyszał kiedy, żeby zwierz gadał? To ja nie słyszał. No. I no ty bałakasz, żeś gadał. Tu się grzecznie ciebie pytam, a ty zaraz pyskiem na mnie, ty! To ty z pyskiem na mnie, kręcisz tym pyskiem i kręcisz, żeby tylko temu pyskowi dać roboty. A ty by lepiej słuchał dalej. A no fajno, jak ty grzeczny, ja też grzeczny. No bałakaj. Jak my przyszli, to już muzyczka szpilała jakiś fajny kawałek, a po piasku latały takie dwa wariaty. Taki malentki i jeszcze mniejszy. I ten tego od raz w pysk. O, tak tamten tego po kula. Tak tamten tego mniejszego, taką małą papierową laseczku. Po kulach, po głowie, po krzyżban. Tak no mówię ci, tańczeniu. Śmiechu było jak cholera. A fajny śmiech. A policaja gdzie nie był? A na co policaj, no? To jak na co policaj? Tam mogli się pozabijać. Na tańczeniu, kochany, to tylko taka heca była. A to heca? Ja myślałem, że ty mówisz względem jakiejś hałaburdy, pocałychi. Ja tam. Jak oni poszli, to przyleciał taki wariat. A, i przyprowadził taką kubiczkę. O, fajną kobietku taką przyrastał. I patrz ty, co on z nią zrobił. Przywiązał ci ją do takiej deseczki, stanął naprzeciw niej na 10 kroki, wziął ze 20 nożów. Ty patrz ty, jaki unsztęp chwycił. Rzucił ty wszystkie 20 nożów na te kobietki i ani raz w niej nie wtrafił. Ta jak, na 10 kroki nie wtrafić w takie przyrastałe baby? Ani raz! Ludzie się śmiali, no. Ona się ucieszyła, bidactwo, no. Ukłoniła się, a on bryknął za portierę. Tu jakiś serdecznie żałośny program. A było co jeszcze? Nie, no dużo nie było. No wiesz tak, niewiórki przepiąłki, tygrysy. Fajno, nie będę ci więcej gitar kręcił. No. I no jak pójdziesz na zapasy, to żebyś mi wziął. Ta twoje gadanie, no. Zawdy z tobą chodzę, to teraz nie pójdę. To ja zawsze wiedział, że ty masz miętki sercem względem swojej kuliegi wariaty. Za rugatkami chodzą patiary, nie mają na mieszkanie na wik, ale ich śpiewają, nie narzekają, nie mają serca jak nikt. Za rugatkami chodzą dziewczęta, sukni z pyrkalu, usta jak mak. Nie chcą paniczów, na nic nie liczą, ino śpiewają sy tak. Mówcie co chcecie, nie ma na świecie, joj, jak serce batiara. Prosty, utwarty, na więcej warty, joj, jest serce batiara. Zrobisz mu krzywdy, to wtedy się strzeż. Batiar pokaże ci kły, a zrobisz mu dobrze, to on robi też 100 razy więcej jak ty. Mówcie co chcecie, nie ma na świecie, joj, jak serce batiara. Batiar jak trza, to życie swe da, bo taki serce on ma. Za rugatkami, gdy przyszła pora, batiar swy ziemi bronił jak lew. Okopem była mu każda nora, a mędel jego to krew. Za rugatkami wiosna i lato, poszli batiary, poszli na bój. Jeden z bagnetem, drugi z armatą, za honor twój i za swój.
gdzie co chce ci, nie ma na świecie. Joj, jak w serce batwiara. Prosty, utwarty, na więcej warty. Joj, jest w serce batwiara. Lwów, czy Warszawa, czy gdzie on tam jest. Batwiar jest wszędzie ten sam. Serce ma złoty i wierny jak pies. Czy będzie tutaj, czy tam. Mówcie, co chcecie, nie ma na świecie. Joj, jak serce batwiara. Batwiar jak trza, to życie swe da. Bo taki serce on ma. Proszę Państwa, to była piosenka z trzeciego i ostatniego filmu z udziałem duetu Szczepko i Toniko. Film, kopia filmowa spłonęła w Warszawie w 1939 roku. Zostały nuty tylko tej piosenki. Drugi refren, który Państwo usłyszeliście, jak się domyślacie, został już napisany na emigracji. Dlatego piosenka ta jest piosenką łączącą piosenkę emigracyjną powojenną z tą przedwojenną lwowską piosenką. Teraz chcieliśmy Państwa zaprosić na blok piosenek emigracyjnych. Serdecznie zapraszam. Gdzie nie spojrzysz, palmy siedzą nam na karku. Gdzie nie stąpisz, egzotycznych roślin moc. A ja wolę siąść pod drzewem w stryjskim parku i słowika słuchać w księżycową noc. Gdzie nie spojrzysz, są widoki jak w teatrze. Tu pałace, tam pomniki piękne znów. A ja wolę z wysokiego zamku patrzeć w jasny letni dzień na rozśpiewany Lwów. Panie Juśko, ta niech pan prawdy powie, gdzie najlepiej było nam we Lwowi. Panno Mięciu, pani jest morowa, dokąd zawsze śpieszno nam do Lwowa. Tam po lwowsku szumią drzewa i sztajerka tańczy za Marstynów. A w niedzielę się rozśpiewał stary kościół Bernardynów. Człowiek tęskni za serdecznym słowem, za kuchanym, za najmilszym Lwowem. I choć umie 2 miliony innych słów, jedno słowo wciąż ma w sercu – Lwów. Gdzie nie stąpisz, jakieś dziwne słyszę słowa. I am sorry, albo thank you very much. A ja chciałbym raz usłyszeć coś ze Lwowa. Coś takiego, że pod żebro pójdzie. Ach, dżentelmenów tu za dużo w każdym mieście. Szukasz pluskwy, ale szczerych ludzi brak. Żeby ktoś od raz bałakał ci nareszcie. Tak po lwowsku szczerze, a niech cię trafi szlak. Panie Juśko, to niech pan prawdy powie, gdzie najlepiej było nam we Lwowie. Panno Mięciu, pani jest morowa, dokąd zawsze śpieszno nam do Lwowa. Bo na całym wielkim świecie, od Kamczatki aż po Pirenei, nikt nie powie ci tak słodko, niech ci nagle krew zleje. Człowiek tęskni za serdecznym słowem, za kuchanym, za najmilszym Lwowem. I choć umie 2 miliony innych słów, jedno słowo wciąż ma w sercu – Lwów. Wczoraj mi się w nocy znów śniło coś, jak gdyby Lwów. Jakbym w ten jesienny, chłodny dzień znajomymi ulicami szedł. Idę wzdłuż zamkniętych bram, każdy kamień w bruku znam. Nagle
jakoś tak się stało. Zabłądziłem tam. I chodzę, i błądzę, i pytam o drogę, i serce ogarnia mi strach. I czuję ten wstyd, taką rozpacz i trwogę, i oczy mam całe w łzach. I szukam ulicy, gdzie stoi mój dom, i płaczę, nie mogę się oprzeć tym łzom. I domu mojego odnaleźć nie mogę, już nie wiem, którędy i gdzie. Zgubiony we Lwowie, w tym śnie. Drzewa szumią, znam ten szum. Dookoła ludzi tłum. Każdy zatroskany pyta mnie, jak się ta ulica twoja zwie? Numer domu powiedz mi, zaprowadzę cię pod drzwi. Nie wiem, nie wiem, ani rusz. Nie pamiętam już. Wiem tylko, że jakaś ulica daleka, nie tutaj, nie tamta, nie tam. I tylko pamiętam, że matka tam czeka, zmartwiona, że noc i że mgła. I stoi przy oknie bez ruchu i wzrok wytęża w tę jesień i w pustkę i w mrok. To okno się świeci, lecz noc je zawleka i mgłą płynie dookoła mnie. Zgubionemu we Lwowie w tym śnie. I chodzę, i błądzę, i pytam o drogę, i serce ogarnia mi strach. I domu mojego odnaleźć nie mogę, i oczy mam całe w łzach. Z nadzieją tajoną kołuję i znów z rozpaczą daremną wędruję przez Lwów. Aż Bóg się w Londynie zlitował nade mną i deszczem zaszumiał co tchu. I szumem mnie zbudził ze snu. Tak już na mnie przyszło, tylko Lwów i już. Gadać nie o Lwowi to Juśku, ani róż. Pomówcie sy co chcecie, ta wy to także wiecie, że jeden jest na świecie, mój kochany Lwów. Mnie dosyć przymknąć oczy i wszystko widzę znów. Ty, aż mi w to oku mroczy i z żalu brak mi słów. Byś mógł skapować braci, co jasne jest jak łza. Tam było urodzić się trza. Rósł sy człowiek od pętaka. Lwów miał Juśka, Juśku Lwów. W Rubli znali mnie na dachach, żeby ja był taki zdrów. I już pętak od tak mał, o guziki i o co on miał. W kitki chodził grać na bały, gdzie kuń Sobieskiego stał. Cztery studni w rynku byli, tom dla hecy szedł z nich pić. Jeszcze słyszy do tych chwili, jak nasz ratusz umiał bić. A ten capstrzyk z Cytadeli, gdzie kasztany kwitli, wiesz, tego wy nie zapomnieli. I ja nie zapomniał też. Różny miał kulei i bida mi nie strach. Jednym los się śmieje, a drugim w oczy piach. Aż któregoś razu cud się taki zdarzył, że mi się od razu świat przemienił w raj. Ty, oczka lazurowy i złoty uśmiech ten, to ażem stracił głowę i łaził jak przez sen. Aż wziął ja na odwagi i przekonał ją. Ta wiosna. No to co?
stryjskim parku łzy pachniali. Ja ją kochał i ona mnie, z szczęścia nic my nie gadali, tylko szli tak de pache. Jak ja wspomnę te spacery, stryjski park i tamte bzy, lwowski księżyc znad szpalery, to do dziś mnie w sercu cni. Pierwsza miłość, taka święta, może trochę durna też, że to braci, czy pamiętasz, choćbyś świat przejechał wszerz. Teraz to już wici czemu gadał ja i gadam znów, bo mi wtedy lżej samemu. Tylko Lwów, mój drogi Lwów. Finał. Pamiętam raz w Londynie, ulicą szedłem sam, a że pod gazem byłem, do dziś wyrzuty mam. Wtem auto nadjechało i pęknie z całych sił, nim ja się obejrzałem, jam już pod autem był. Policja, ludzie, krzyk, ja leżę jak ten byk, a policjant wrzeszczy do mnie z całych sił. Hajoj! Ta Jośko, to nie rób pes. Ta co tu robisz, zaraz mnie łąk. Widzę, że masz tęgi plecy, z mordy twojej widać lwu. Ta jak tam grudy, jak kliparów, przed ratuszem czy są lwy. Czy śpiewają, daj raj. Dajoj, ta Jośko, to tak jak my. Zjechałem kawał świata, z zachodu aż na wschód, aż gdzieś tam za Uralem spotkałem dziwny lud. Kałmuckie mieli twarze i brody aż po pas. 30 lat w niewoli ścinali dziki las. Śnieżyca w oczy tnie, wiatr wielkie drzewa gnie, a kałmucki lud jak morzy, tak drze. Tajaj, tajaśko, ta dawaj pyska, ta co tu robisz, zaraz mnie mów. Jesteśmy nieznajomi z bliska, z mordy twojej widać lwów. To jak tam grudy, jak klipar, przed ratuszem przysłą lwy. Czy śpiewają, daj raj. Tajaj, tajaśko, ta tak jak my. Do Gdyni pojechałem, by zwiedzić polski port. Marynarzy tam widziałem, każdy minę miał jak lord. Chwycili mnie pod ramię, zdumiałem się jak Grek i krzyczą, Jójsku z nami, Afryki zwiedzisz brzeg. W Afryce tam wśród dum, gdy morza ucichł szum, tajoj, murzynów wrzeszczy do mnie cały tłum. Tajaj, tajośko, kał do joro, podbaj mister, jak się masz. Dziś zabawi się bez trudu, ty nam lwowski kuplet dasz. Za to damy ci banany i murzynki pełny kras. Więc ci puszczaj w dzikie tany, tajoj, tajośko, tam podaj strzas. Tajoj mnie nazywają, gdziekolwiek zjawiam się, bo jestem lwowski batiar i każdy o tym wie. Ja nic się nie przejmuję, dzięki Bogu jestem zdrów, bardzo dobrze ja się czuję, bo reprezentuję Lwów. Elf Court and Kensington. Balam and Wimbledon. New York, Chicago, Melbourne. Wszędzie tak witają mnie. Tajoj, ta Jóźku, ta dawaj pyska, ta co tu robisz, zaraz my mów. Jesteśmy nieznajomi z błyska, z mody twojej widać lwo. Ta jak ta grudek, jak kliparów. Jak tam? Czy śpiewają, oj, oj. Tajoj, ta Jóźku, ta tak jak my. Niech inni syjadą, gdzie mogą, gdzie chcą, do Wiednia, Paryża, Londynu.
A ja się z Lwowa nie ruszę za próg, za skarby taskasz mnie Bóg. Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowie, gdzie śpiewem cię tulą i budzą ze snu. Tylko we Lwowie, i bogacz i dziad, tu sądza pan brat, i każdy ma uśmiech na twarzy. A panny to ma słodziutkie ten gród, jak sok czekoliada i miód. Gdybym się kiedyś urodzić miał znów, to... Bo szkoda gadania, bo co chcesz to mów, nie ma jak Lwów. Możliwe, że więcej piękniejszych jest miast, lecz Lwów to jest jedyny na świecie. I z niego wyjechać, tak gdzieś ja bym mógł, ta mamcia, ta skarż mnie Bóg. Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowie. Bo szkoda gadania, bo co chcesz tu? Tylko we Lwowie. I bogacz i dziad, tu są za pan brat, i każdy ma uśmiech na twarzy. A panny to ma słodziutkie ten gród, jak sok czekolada i miód. I gdybym się kiedyś urodzić miał znów, to...